Kali mate hi-i arnam aphan kardom pu pen hur kechodut aputhak Sikari Hanse pen Sarmen Hanse arong asar chingki chingvai ponsi lam chepangsam ponthu. HAD Minister Inglong aso akhai kalidet pusitame thang akesung ave pusi Amri MLA Doctor Habe Teron pen pachini pon. Paroli Pahar LP School along Karbi lo thanbang kavedet ajok lo kacharli aklimsomar atum kesung kachetong nang. BJP atum MLA kilik haidet pen adui ahoi along ta monsam dolo pusi MLA Doctor Habe Teron pen ningje pon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lumbajong MAC constituency keparlo, Dimasa 2 ahavar Sikari Hanse lapen ke Sarmen Hanse arong asar lapen ke rong arat atum chingrumsi pherangke amei kangni. Kedamtang Vosik niphai hini arni Sarmen Hanse arong amekar Jiten Timung atum aphan Kali mate hi-i arnam aphan kardom pu inut apuja klembangphu rong ariso atum aphan than amat rong ariso atum thurpaksi Jiten Timung pen achor atum aphan areng ahu kepaso lapen ahem arit ta phri-etlo. Lapen Jiten Timung pen achor atum aphan rong pen plungjuilo. Laso alam ke aputhak raikom saiki atum along anta lamhoi palidetlo. Lasi mek hini pen kethekdun longle bang kethanchot alam pen ke rong isi hur kechodut kechokche pu rong ni arong arat atum chingrumthusi Jiten Timung atum aphan puthot rong chehangthu pen hako ateng choklem chodam thurapetji aphan Sikari Hanse pen Sarmen Hanse arong asar lapen ke rong arat atum pachini pon. Ama, Disama number 2, Sikari Hanse lapen Sarmen Hanse arat atum. Anisi ko la inut ban kechok ke mar chopra ne jung karne atum. Isi alam ala so an ini na. Jiten Singnar pen Hamsa Teronpi atum ha. Kali kardom pusi udelo. Eta so bang ko so kopune kopune ama, chelama ke somar ko paten na son ngi dala kami kali, kardom kali. Lasi, laso kardom kali ajan de sini tum kami alanglitum la Jiten Singnar lapen Hamsa Teronpi kami nelitum along non, puthot nelitum Sarmen Sikari Hanse arong along kachirangpi bhasta nelitum, rat pen sami nelitum, koilo mai tum dambor hoi tum sami nelitum pulo mo aphi jate ne mane alam ta, bawa ta tum belo. Mati ning alangtum sitame kona thak ke, alang aja tolong sitame alangtum sitame, keklem long ma chodam long sitame alangtum keklem pamin tong chodam tong mena po. Itum kedo era along sitame itum pu. Akok te koma tum keklem dok, keklem pula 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 si. Hoso, ahol alam ake itum pu pu sita si ya sira na ke so alam ake itum. Jo Sikari Hanse pen, Sarmen Hanse aro ala sitame rat atum sitame non ake hoso alam ake itum. Chipu nanglo, chiningri nanglo, damtanglo, damtanglo. Lasi non nelite po atum pusitame, vang sitame alangtum ta aphrang ason ke choklem kledet nangpo, do mesen, thak mesen nangpo. Alanglitum sitame nangdo pame, nangthak pame nangpo, nelitum sitame lasonlo. Do pame, thak pame chinghon ako ateng choklem rapet, chodam rapet. Kachibong chingchek ta avelo, kaiteng amangsi dorappo. La nelite po atum aphanta, kaiteng amangsi pachoklem pachodam longpo, em lasi, laso atenglo neli alamthe la-an ta long ithekthedet. Neli men ke Sadhona Rongpipi, ward number 4, ward commissioner. Sikari Hanse lapen Sarmen Hanse arong, Disama number 2. Labangso atum, ghotona alamsi ilitum pini chethan nang pusi nangtum aphan nanghang-iklo. Athema hala tarik hini arni. Tarik hini arni ajo 9 baji 9 apor ahut. Alanglitum arong, Sarmen Hanse arong, pujari pu inut do. Halabangso pujari ke hor kangri, nang hor kijun bo pu arjulo, o kalang hor kijun pusi pu. Nangchethan dak. Labangso hor junchot pen osomar atum, penang an an osomar atum kabuji thekthe pusi pudam nangkokpo, kamatha tong thekthe atum osomar aphan nanghilum nanghilang hang taram amat pavang lapsi nelitum akorpo Jiten Timung lapen neli korpi Homsira Teronpi alanglitum aphan hanglo, amat Homsira Teronpi abang aphan tumpon loksi ponlo. Nangke kali kardom. Nangke kali kardom apot, laso kali kardom aho jaton nangchepaklang nangji, pen ningve ke arnam pen hi-i chedan nang pusi pulo. Lapusi pupon pen amat ladak pen nepon cheksi 2 kilometer, 3 kilometer bak do, ja Disama parai an ponsi alangphan ketheng kechok kevung, alek ta rup alek ta vungpet pondetlo, rup ajangsai ta vungpet pondetlo. La-an Kachesong ahut abang ke netum athek un-edetlo, seta hem pensi ponveklo. Sarmen Hanse arong pen Sekari Hanse arong arat atum kadokave osomar kebi kethe ta do, alangtum ponlo halaso parai along. Amatsi alangtum netum kachiledun ahut abang ke achu kevung pente kevunglo, kardep pente kardeplo, ketheng pente kethenglo. Amatsi neli pudunlo, o pujari, nang arnam si kardom ma, ma kopisi kardomlo pusi arjudunlo. Arjudunlo amat ke nang nangkuru doji ke, arnam ardom ta nang nangkuru doji ke pu amatsi pujari katphitlo. Amat gaonbura ahemsi laso akene kachingvai damji aphan ponlo. Kachingvai damji aphan ponlo, mane neli ta dunji pulo, mane netum rong isi alam ke netum chipejutpo, nangdun nangne pu amatsi ne ta ne hem chesangkoklo. Ladak Jiten Singnar lapen hala Homsira Teronpi kechoboche ahem. Lake neli hem pilo, neli korpo sa neli hem pilo. Hadaksi arnam kethe pen chenglok, volok ase, angton ase ta do, haladaksi dolo, neli kaita ningkanvang ta hadaksi chethok chijir dambomlo. Thu apor abang neliphan nanghang thulo, 3 tarik adap nanghanglo, 6 baji. Amatsi Sekari Hanse arong agaonbura abang pulo, Homsira aphan ke sonsonsi keboklo apot netum ke chak thekthelo pulo. To chak thekthelo pute netum chipondetpo pulo. Hem ta phri rinoi, ri ta phri rinoi, theng rinoi, chok rinoi pusi netum chipondetpo pulo. Pachipon longle, ireng ta keso thuji aso ahut. Penang nang osomar buji je apharlo. Lasi amat ke netum chivan longle. Amatsi nangthondunlo pu Disama la dolong, Jamuna dolong anat pensi nangthondunlo, dolong ta padam longlesi. Hala langroi la ajo ponsi langnim ponlo, nangvatpetsi nangpathilo si dak nangjokloji pine. Alangtum angbong, rong ni angbong atum sita, latum netum ke isivetlo pu alangtum chingvaipo. Hala bangpho bak ke ne monit nephan nangthanlap nangthanlappo. Ne angton alam chini. Sita kedunde binong. Amatsi alangtum kechok ketheng pen lang kenim pen jangsen sita bus si kethapdun pu netum chidun longledetlo. Laso bus kethapdun pen konat tong damjuilo ne. Lasi laso angbong kachirilok kachiriloklo, police atum pen pensi longdamlo ha Balipathar. Balipathar an longdamlo, halatum abang ke thakdunlo, netum aphan sonson ma vangjuilo, netum ke auto bhara ta ave, ajat ta ave, gari bhara ta ave, keng pensi vang oretlo pusi chethakdunlo latum, police atum karju pen ke. Lasi ako non pini ladak media chipha pen Mohon Tisso ahem along ilitum kachingvai ne kachetong, laso kachipha thu abang ke Sekari Hanse arong arong, Sarmen Hanse arong arong, aga sorkari gaonbura pen chenglok, rong asar, rong abasapi, lapen rong arat atum an, dak kethe keding atum an, latum abang ke latum pen chingvai chingsailo to, Karbi hijan ke ilitum chima banang pu lasi alangli chairman lo Mohon Tisso abang ta nangpulo, nangli ajat pen ta non boi ke neliphan pupedetlo to, rat aphan pupedetlo. Seta Karbi pu ahisap pen nanglitum mapdetnon. Latum aphan case kepot ta case che-uthaidetnon. Apot netum che-compromise ta nang. Lapen ke ilitum, nelitum media, social media ta netum chipithupo, netum clear bison chipithupo, netum chokchedetlo pu pen alangtum nangchoningri pensi neli sitame, lapu-an pusitame neli ning aklong pen alanglitum aphan ning ingsamjin pensi alanglitum aphan maplo, pen alangtum chidiya, mate alangtum map kechohang ateng pen neli ahin ateng kachirap chitu thuji aphan pusi alangtum aphan ta neli ahin pen choningridun, alanglitum la rong ni angbong aphan sita maplo, pen ke amu non phi mo non kachidin kachibo bedaji. Nephan nangthannoi, la chokche pute nesi nepji. Ahoklo, lasi neli risk enlo, neli nathu aporiar aphan an seta, laso case ke chi-withdraw detji aphan ke neli ahin pen ta bor-idunpo, ba neli ahin pen neli chi-withdrawpo. Lapen laso case ke avelo pusi nangtum angno sitame lam klar nangchipidunlo. La Sarmen Hanse arat atum ta lapulo kechokche dokoklo, athe kopi apot maplo tangte neli ke ahokpet ke neli ong neli ni si kechehang si chehangbomlo, hela pamo pen Jiten Singnar pen Homsira Teronpi aphan ke nelitum ta poriarlo. Nelitum ta ahokpet abang pen approve thek ke theklongle he, theklongle pen sitame la inut banghini kachethan pen ajoine amatsi nelitum ta ahoklo bon pu ajoine amatsi nelitum ta rong pen asapso bhejar bikok lo he. Seta non abang ke nelitum ta rat pen chingvailo, det pen chingvailo, mukhiar mukhiar pen chingvailo. Nelitum ta non abang ke hako ason mephun me-et pensi chakpon thupo. Lapen hako ason dorapet thakrapetpo pusi nelitum rat pen chikroi sarlo. Non malom social media along Karbi Anglong pen Dima Hasao MLA atum HAD minister kelongdundedet apot inut banghini atum ning keduk lapen ke ning kangsamsi chepaklangponlo. Bonta lake alanglitum kamatha kangdai apot. Athe HAD minister ke Karbi Anglong pen Dima Hasao Inglong aso aphansi kapanong pipon. Lasi HAD Minister Karbi Anglong pen Dima Hasao MLA atum longdundedet lapen ke inglong aso akhei kalidet si HAD Minister nanglonglok pusitame thang kasiksak ave. Athe HAD Minister pen ajat asai le dengpon pusitame Karbi Anglong pen Dima Hasao atum chepari dengpon longji. Laso Minister aphan ilitum ning keme pen ko-an ma kipiji la-ansi chodeng longchotji pusi Amri MLA Dr. Habe Teron pen pachinipon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Ongdung atum ilitum media along, social media along ta theklong. Sitame itum amang kamatha dam abang ke BP. Athe HAD pu aphan si kamatha. Athe HAD ke lake itum abang kapanongtang kedotang itum avan lo lake. Laso avan aram tini ke lake chok le kirai ta chok. Itum Karbi amonit vek nai ke. Itum kudam lonang, itum biya daru along penoi. Itum pone along penoi, ram tini ke ongdung atum aphan ke belek ram tini si, karikol si ga. Sisa son thangthang lo itum neng-oi nangne. HAD along apoisa lake along aprek ke khoros nolo lapen ilitum Karbi Anglong si nang khoros pen nangpo lapen halaso a-minister aphan lake ilitum si nengmi rengno ko-an ma kipi sita ilitum kachoklem kachodam anam itum si pichot nang. Lapen ilitum Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan ilitum aphan kapanong dolo, kedung lapen mesen a-department ilitum dongponpo, labang ke itum kachinghon ne Dr. Tuliram Ronghang aphan si panongponlo, lapen alangliphan kipi kapaye ke labang ke ilitum non sitame alangliphan abang ke approve kedotang. Home Minister, Prime Minister pen itum Central BJP pen approve kedotang. Sitame itum non abang ke nelitum dak itum team Karbi Anglong lapen dak East West arat atum nelitum si je chingvai chingsai pensi ilitum abang ke non amat abang ke thalang deng nanglang, ilitum ansusi ilitum jakong chipi nanglang, ilitum non election abang ke pahai nanglang, MLA election abang ke itum 26 pen 26 itum hai nangji, labangso ilitum election haidet pen nongle ilitum abang ke ministry abang ke dodun nang pu lake ilitum kadokave kachekroi thek lapen ilitum kachethan kachimum lapen lake ilitum belek kalilo, ilitum kachekroi thek angthek. MLA mate KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen KAAC Education EM Richard Tokbi atum bor-iponsi Karbi Anglong along ta toklang kecharli chingthurdunbomlo. Bonta West Karbi Anglong Rongkhang Block keparlo Paroli Pahar LP School along Karbi lothanbang kavedet ajok klimsomar atum pen kachingki kachethanponji aphan masap akesung dokok ason mandetlo. Athe rong malom klimsomar atum aphan lo kethanponji pulote Karbi alam pen thanponsi klimsomar atum aphan masap akejoi ke muchot ason doji. Lapen laso school hem along ceiling anta hingnolaplo lapen klimsomar atum kecharliji aphan bench desk anta hingno-etlo. Lasonsi kejun alang along ta akesung dokoklo. Lasi lahai aputhak prapjin pen kelangdunji aphan school SMC amaiphu Jameson Kro lapen lothanbang Bindaswar Bhagat atum MLA mate KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke KAAC Education EM Richard Tokbi atum aphan kachiningri. Chinthong pen Longkir Ingti, Karbi Longri Abirta. Paroli Pahar LP School. Neli men ke Jameson Kro. Baton neli dak dodunbom ke president pusi dodunbom. Mane ningkan kethom na boksi neli labangso pu dengdunbomlo. Lapen non nelitum labangso school along nahumri kan nelitum ason ason kaheno ason ason kave theklonglo, laso aputhak nangli ahin pen pis pu ingtung. Neli labangso kepu angtung abang ke reading piklo, dak school kasiksak abang ke ceiling ta avelo, fan anta non si selam, fan ta putar kevang an si sen, fan ta selamlo, ceiling ta non ave, ceiling ta ave, bench anta ave, nelitum. Osomar atum non abang ke bang koi, bang kor, pon nangpatbomlo ta bench abang ta ave. Lasi non bench abang ta sar abang pulo, bench ke non ta selam phui nang president pusi guyal an si vanlo, la ta selam nung ela. Nelitum si selam pu pulo ta ayo. Lasi lahai abang ke neli chiningri abang ke prapjin pen ladak school along, Paroli LP Pahar school along. nangkelangji mate nangkerapji aphansi neli ahin pen choningrilo. Alo, Karbi Anglong pen anghoi kethenei ke non la CEM mate non MLA tahai dun alo. Alangliphan kesung ahai chethan te alangli nangrap. Tame nangli ahin pen kopisi alangliphan choningri ingtung labangso aputhak ta than. Neli kachoningri ilitum kachinghon nei, ilitum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoningri kangtung nei abang isi ason do. Eson abangke jitu teacher mokha abang, jitu ahoklo, sar aphan ta pu alangliphan ta thekthe pu aphan kali, thek thek uthan ta than-o. Boiphi sitame dak inglong atok, amatsi osomar pen kachingki, la elam hiya nangmo pen kachingki chitonte pen ta sabsu osomar atum keba kasiksak dokoklo. Lapen ta kethan punon jat punon ta asapso dak kasiksak dochello lasi. Dak abangke mesen pen Karbi a-teacher inut dak nangtoivek nangji, alang abangke kedotang abang ring tuklo. Amat ring abang ta koson niom ne langkom hek. Langkom heklo amat sanpo thepkrok iti. Amatsi thepkrok iti, thepkrok iti lo amat avedetlo, avebo, avebo amatsi non abangke pu avedet, avedet bom amatsi langka avedetlo, amatsi non abangke la tengki abang ta inut, li bire, bire, mane li dak arum pisun tu. Ladak bangso school along student ba-an do? Ladak student non kedobom ke bang ingkoi ne ingkoi ra hini bak dolo. নমস্কাৰ, মোৰ নাম বিন্দেশ্বৰ ভগত। পাৰলি স্কুলৰ মই ছিংগল টিচাৰ, প্ৰধান শিক্ষক বুলিয়ে কৈছোঁ। ইয়াত অসুবিধাৰ ভিতৰত মেইন অসুবিধাটো বৰষুণ বতৰ হ'লে মোৰ অহাটোৱে অলপ ৰাস্তাৰ প্ৰব্লেম হৈ যায়, বোকা হৈ যায়, তে অহাত অলপ কষ্ট হয়। দ্বিতীয়তে, অলপ যদি আমি যোৱাবাৰ পাইছোঁ, গাৰ্লছ টয়লেট ৰিপেয়াৰিংটো পাইছোঁ। এতিয়া অফিচৰ লগত মই যোগাযোগত আছোঁ, স্কুল ৰিপেয়াৰিঙৰ কাৰণে দৰ্জা খিৰিকীৰ অৱস্থা ভাল নহয়। আৰু ডেস্ক বেঞ্চটো অলপ এইবাৰ ৰিকুৱাৰমেণ্ট দিছিলোঁ, বৰ্তমানলৈকে পোৱা নাই। এতিয়া কেতিয়া পায় এতিয়া অফিচে ক'ব পাৰিব। আৰু দ্বিতীয় হ'ল মোৰ অলপ লেংগুৱেজ প্ৰব্লেম, কাৰণ মইতো মানে বিহাৰী সম্প্ৰদায়ৰ পৰা হয়, লেংগুৱেজ প্ৰব্লেম। সেইটো কাৰণে SMC আৰু মই মিলি এজন বাচ্চাৰ সুবিধাৰ কাৰণে মই SMCৰে মেম্বাৰ এজন আহে মোৰ লগত, শিকাই থাকে, তেনেকৈ চলি আছোঁ। West Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi alongle alam ke aputhak ko-an aningkan pen lone suluk sodak atomon nangjaplo. Laso alongle alam ke pen Karbi arat atum areng ahu keso lapen ke avi aphik kebunang atum ta batai batai dolo. Bonta kedamtang MLA kilik ahut jongsi BJP atum le kilik hai lote West Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi Tapat ahavar along ta monsam padosi kachingthur asai klemponpo pu alam chak ateng pensi MLA kilik kehai lapen ke chiklo ejon vet angbong Karbi Anglong raikom saiki pen Meghalaya raikom saiki atum pen chingki chingvai ponsi monsam padopon thulo. Adui ahoi along arjiding klui pen hidi alongle chomang atum along pen Karbi arat atum tangka kecho-en damtang kedo ajok hidi alongle ke menmen amat che-en thu nodaklo. Lasi hidi alongle along chomang atum sai chotiki longlo. Bonta inglong alongle ke asap ta pekthekthe nang-otdun longle Karbi atum ansi sai chotiki longchotji pu kachekroipon atengsi Tapat arong arat atum ta sai kachotikiji adim tractor pen pabaibomlo. Lapen council pensi do-an ason amung ta cherap chetudunpo. Lapen Langhemphi along ta police station kebiji aphan kimrangponpo pusi Amri MLA Doctor Habe Teron pen ningjepon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Ron pulote itum chingthur thekthe, monsam le itum chingthur thekthe, lasi neli keklem cheng, neli election counting avelang, election jutdet pen, ba jutderem lang pen tame laso atomo nangjaplo, sitame neli tame penang an chingki chethan dunlo, dak ilitum asi Chief Minister, lapen Meghalaya Chief Minister aphan tame neli chingki chethan dunlo, lapen dak DC lapen SP pupu ilitum Karbi Anglong lapen Meghalaya aphan chingki chethan nanglo. Seta lahai kachingki chethan kacharu thek, angthek abang ke kedamtang nelitum border along masi chingki chethan. Lasi alanglitum tame mathalo, nelitum ta mathalo je kachimong lapen ta amat suluk sudak lote ilitum development akam. Lasi hini aparty pupu arong, lapen pupu a-government, pupu a-DC, pupu a-SP, lapen pupu a-Chief Minister si kroisar si, Itum abangke non abangke border abangke chebohong nangnelo. Setame itum border ahavar along setame sai ta nanglitum alongle abangke hidi longle. Halaso alongle abangke nangtum ha akesar atum pensi nangtum ilitum tame churor detlo pusi pu. Setame halaso alongle abang ta itum men men mati itum thangchek bathi det ke henodak-lo nangtum manda pachoklem nang. Setame inglong an abangke nelitum ke inchi si jang nangpithekthe pusi nelitum halaso arni mat puthot arni mat ke hadak tame sai ta tiki bomlo lapen non tractor tame itum lor bomlo lapen pini lapen penap angbong si itum anaros lapen luthe lahai akiti achili tame nanglepo lapen mo pen nanglitum itum develop pu-edet lang. Labangke kedamtang arni abangke suluk sudak apotsi develop ledetlo seta itum kachini nangji lapen matha dam nangji abangke sonlo je Rome was not built in a day. Arnisi vet le itum Rome a city punoi, Rome a country punoi itum kekim kali isi pen isi. Lasi non kechengsi abangke monsam vanlo lapen monsam vandet pen itum sai tiki-lo lapen hadak nelitum Lang MP along amat setame itum police station setame itum alongle pe-etlo lasi kevang arni itum latame non Assam along jongsi la government nangji thirkluk luk lote la ta kekim abang chengvangpo lapen border outpost tame itum adim lang-etlo lapen son thakthak si ongdung adim abang kodaksi itum kangthin nangji ma, kodaksi kakhuli nangji ma, kopusi pen nangji ma abang itum kamatha tanglo lasi nangtum media atum setame nangtum kisuman alam abangke nangtum pusasa alam lapen ahokpet alam abangke nangtum ta pachethakji abangke itum nanglo lapen neli tame un-an ke keklemji aphan bor-ilo lapen nangtum media ahoi pen ba media atum pen ta neliphan cooperation nangdodun nangji lapen jasemet neli kachiningri abangke hala border along dokrong arat halatum aphan setame neli kachiningri abangke nangtum media ahoi pen neli kachiningri abangke lalo je haladak setame nelitum government atum along lapen nelitum elected atum along nelitum local MAC along punoi, MLA along punoi, ba itum CEM along punoi alangtum cooperation dun. Athe hajar le klemji pusita government atumsi klemji, itum elected atumsi klemji, nanglitum kadokave nangcherap nangchetu dun kedo ansi success di. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.